Trangokoany. Misy tantarany Matoila ity hoeny maro amitsika manana diplômy sy miasa mipetraka fo an-tragno. Ndao antsika ijery Matoila araiky ity hoeny. Minarentsy voa mavy satria mianatra lavy ketsy mbô mahinaky nakare mahitana magna diplôma magnosagna zala tsy raha atao hoe hoandro feky vakivaky loatra natoromaso zay zala travo feky antena zala neratry nandeha l'école zala antena amizay natody fianaragna diplôme jiaby tsy niasa midoko fo ato kajy mandriky demande amindreo l'hôtel aby tsary nisy nivaly antena amizay lany fotoagna tamy fianaragna mba niasa kely nianatra edy jusqu'à farany antena zao karaha ty tsary nahazo asa ndraiky sobotry jiaby efa fotreto zalahy tsisy farany nandeha l'école zalahy karaha nanegniny ko zalahy antena amizay fa tara sobotry jiaby efa fotry antena tibaka kajy miandra langitry tsy mety hitanzagnahary antena sahiragna ndraiky hiala ambony dunia eto diplôme amignosagna mofa morondalagna olo jame MC metanana ores wayay antena naitomagny tsara hitanzagnahary agny kilobatra tsy anagnofy aby azony jiaby marelo za matokitoko mety za raiky tatranisy ty fa tyle marobe tsy mantsy allo erikanika nitady vola ino asa tokony ataoko zalahy zalahy andevatry mokary feky diplôme jiaby ndesagna mognosagna mokary zay feky doko solution mety doko zalahy asa mbô halafo edy niany zalahy tena amizay fa matoe be ty fagneva jiaby efa folitsy sobotra efa folitsy andegna dalany mokary grave akory atao antena tsy hina andeha feky zao mianara mafy fo anarevy ny andrendre ende tapandregny amin'ny amaregny fo zalahy reraka miodigny tanàna antena ko karaha fataon'olo adala antena Matoila be karaha ty tandreo vantrora karaha tandreo olo ataondreo olo adala zalahy antena akory mama anao tsy vanga mokary misy gâteau ako misy sironany karaha akory anao tsy vanga mivanga azafady tanao igny zalahy ambesa agnaty olo ty koa daday misy nino misy mokary ato misy sironany karaha akory anao tsangala mangala azafady fa nagnano azafady za zegny mba mangala lafoko vity anao za tsy ampanjaky alafinao vity za tsy vanga ame zafandroaka any kofa tsy lany le zatra mangalatra noza mijanogno fa lahelonao ro tsy mahavagnono oiambigny agnaty rano matetiketsika mieritry loatra tsy karagasika saforanolo da raha titaniky haninofy matsagna eto matetiketsika zalahy mafy volagna nazo za tamy zanako lahy tary nigana jusqu'à tapondoanaka nalohanakaa zay nangana aby zalahy mba volagna fa za Matoila be karaha ty zalahy voavolagna karaha igny zalahy mafy aminaka antena mira tsy nandeha l'école antena voara karaha ty zalahy diplôme tsisy varany feky diplôme jiaby tsy miasa antena zao ina mokary ty jiaby fa presque lany ko efa roe feky tavela zalahy antena amizay mitady vola tsy mety mahazo vola mokary jiaby ndraiky lany hanihanigny eto antena mboka tsy vahany mafy fa antena koa mboka vahany jialy azo miasa loha ty antena mbo tena mitro vola tsy mahazo vola feky karaha ny vore zalahy zafy tsina ty zafy avoky zafy mandalisy ty tsisy lovanga zalahy aya loatra manao vola za ty manilifisanao feky koa zalahy malaelaky za zegny zalahary alefa feky za tsisy varany tsy koa za avy aminamba miadana nilifasany vola zao raha masa tokony niloatra aza nifasana za vola ataona za fa za fomba olombelo tena mitro vola tena mitro anao azo veky ry zalahy andrahaligny jiaby Matoila ty tsy mahandro zalahy zalahy mba jaly karakory loatra raha mahazo Matoila ty jusqu'à zao tsy mandry
Sindaky matoela amy tragno agny hitako izy ala. Izy marigna zalahy mampahinakiniky zalahy matoela aty mafy jely mahazo zalahy nasindaky mo maty amy lalagna eo andraligny jiaby mbola mivarotro fo zala. Tsy mody eky ino loatra jely karaha ty zalahy zalahy mampalahelo zalahy matoela aty akory ataoko sy ty zako nisy volana amezako volana fika zaza sahira reraka marary kerenaka jiaby hoe zegny za zegny anymboavy an-tragnonaka zala za raha fafanigny za zegny kerenaka jiaby fa marary na za zegny fenaka jiaby fa tsy miboaka feky zala za nanymboavy amy tragnonaka agny zala zala itozomora feky atsomba avy agny fio jiaby afaka azoko zala mikapokapoka antena toragna lagnaharay zalahy toragna sanaty aza maty anao fa ratsy amin'ny andolo aty sitrany megny amboniny tonia naza hitanao Zagnahary zay tsy aritako feky za fa elany fa tesako hitanao io aza marika zay ambesa zakaiky ambulansy allo ambulansy ma zegny malakilaky anareo fa misy olo toragna telefonareo malakilaky fa ela fa higna zoe malakilaky anareo fa ty amin'ny rond point ty tany misy courage maro elbitsy malakilaky anareo Jangan